Soy Joana Coñovecar de la comunidad Atmapu Calafquén y les quiero presentar y compartir unas pequeñas imágenes del bosque de mi comunidad. Los bosques del territorio de Gualeguay son bosques que, además de estar siempre verdes, nos permiten tener una variedad de colores en este tiempo con las floraciones de algunos árboles nativos, como por ejemplo esta luma que podemos ver acá. También lo importante de los bosques del sur es que pueden interactuar de manera muy efectiva con otras especies de árboles que contribuyen primeramente para las comunidades como usos medicinales, para la comunidad de pájaros que viven acá, que también aportan, ¿cierto?, a las comunidades al momento de la... que son muy buenos polinizadores. También en estos bosques de lumas también vienen las abejas, que son uno de los seres más importantes también para la polinización de las plantas. Y también en el sur de Chile se valoriza mucho también la existencia de estos bosques de arrayanes porque son un reservorio natural de agua, ¿ya? De agua que se devuelve a la tierra a la medida que ella la requiera. Entonces, para nosotros en el sur, los bosques tienen una total y absoluta relevancia e importancia para la conservación de algunas especies también que son únicas en el sur de Chile.